Hake DR Biswajit Debbarma no baksa buksu kok hamya samani komeni bisung tike baksa buksu kok sungmani bono jeo to free sirimani hingake tomani bagai installment hayake EMI renani nang monthly hisabai ne hake bo agino kok omonoti sajak je bo o turmani down payment zero hisabai riwo tai installment amo bad baki boma sunai tuma hmale sarkar se amsake free rimia bo bahike rimana hino amo kisa wanchugi ne di prasarok sana tangake tai bo processing ni bagi paso haja kaisa hanyo automanan sekang amo rangna putam hamla amo document rok jo to kagos rok tikhanya nang amani bagi bo hai hini kok sao tai bakso bukso comment khlai ang video rogo bonogo ani video simia buni video rogo bonogo je bo auto bak payment pore tese tlang thango hnai amano tui bo kok samani ke je auto puila pai na hamani ya gulo norok butiman nukhungmanya hake borok amano tlangai nukhung thepawi tuni riphainyai bongni sakbai thang amani bagi borok tlango nei bo sawo DR Biswajit Debbarma tete bo kogro bo tipra sarong na hamkre khlaini bagi tipra sarong ni je samung kring dongmani amono samung renani nei tai tipra sarong no develop khaini ni a kogro sawo bo hakena bo telemurani mongia kami a jaga o kaisa thai tongo chakmaga chalbagan a jaga o kaisa tipra sarong ni bagi hasukni khuri nei hati slamnani bagi bo aro kogreimani tai kwangma tipra salukorong no rangreimani hake bo a jaga o tipra salukorong no phalnok tangnani tai chubanani bagai kok rijak a jaga o lundnani bagai hake tipra salukorong ni bagai bo tabuk sik jora amsike samung khlai tongo chung mokol baithang nugui tongo bo kok sawi tongo bini NGO ni bisingtike bo samung khlainai hinai bo bini bisingni kok bo amse khulugi sayapana haipana bo tipra sarong ni bagai samung khlainai hini bo kok rei tongo hake chung nugui tongo tai kwbangma neta hanjangnai rok minister hanjangnai rok kamini chikoni mikon neta peta hanjangnai rok bongni kamini bongni area ni bono kwbangma kok hamia sawi tongo bini bagai ekdom hamia ke comment khlai tongbai bui hake tabuk suk jora bui hamia to hningno sawin tongo kwbangma minister ro bong pa kamini boro ro bom neta peta hnai ro bo apene je bini samung no nugmani bini je tabuk suk jora je samung khlai tongmani tipra sarong no chubai tongmani nungmani balaikena kahamna amo aro kuno hamia kre hake kwbangma borok no wanchugo I je bo a oturmani tipra salo korong no amo free riwo nei hapena amo free ya EMI marna amo installment ma sunai a borok ro to ke bo zero down payment puilao rang khoksa rena nangya to ke processing ni bagai 500,000 kaisa rena nango ni saubo bo samani je amo a namani a processing namani ke je kagos document ok thik khlaini ni bagai je auto manai ha ke nanani kagos document ok thik khlaini ni bagai jatra patra khain nango amani bagai amo amsung manao hnai bo sau hake te kaisa koktuma amo ke belai ki chini tiprasa society ni baga chin tipra sado phani baga belai ke hamia chini tipra jigro komoni bosong ba kajangmani social media wo kwbangma tabu daily haino chung komoni bosong ba kajangmani chung nukjago post khalayo borok direct no bongni social media ID wo borok photo post khlai direct no ro tabu kuno kiriliya gina hai labo lasiliya haike a bororo kuboni bosong bai chini tipra jaka jangner bork tom khai tombai saideman baksa buksu government job khlai tongo tipra sani ST facility bai ST chakri kuta bai doctor teacher hai podre pod chakri manja ST ni kuta bai ST ni facility bai haifana borok ST bai kajagya tipra sa bai kajagya kuboni bosong bai kajagi payu temani bagai amo kuno wanchogi pai maya chini tipra sarong ni bagai busuk losongi tongo population komi hui tongo chini tipra sarong ni ST kota ni je job phaimani ST chakri je facility phaimani amo nahar jagi tongo borok tuma hamale borok kuboni bosong bai kajagi peke ke non ST bai kajagi peke ke borok amo ST bukha kringi thango tuma hamala amo hanyo bumung simise ST haipana borok ST facility tlangi thango busuk tipra sarong ni bagai a jaga o loss ngi tong hazar lakh tipra sa jobless hake o government job ni kisa sik jeng tipra sarok kisa facility mani tong mani kisa chini hamkrai ni bagai mani tong mani a jaga bo tipra jigro chakiri tlang thangbo se kuboni bosong bai kajagi payung hake chini tipra sarok bahake mothangjak sinai tabuk jemon khoroksa borok chakiri mang hake chela sikla pano haike brisikli chakiri kre amo be kaja khakai khorong ne a jaga o langma chawi thango development ngi thango haike baksa bukso to kaja go haipeno baksa bukso tipra jogrok je tipra sani facility tlangai tipra sa ST ni facility chakiri guta ST guta ba chakiri tlangai kuboni bosong bai kaja ge peo non ST rok bai haike sobono chari tonika kuboni bosong non ST rok no haike abu saibo SC OBC panong hakai general panong hakai bo ayang ni je facility man mane amoni ti bo job manai haike ST bo job tlangkha
na non SD ni onyo cast tongmani amo butlang chai tong ke haike double facility mani tong khaborok busuke o jago tiprasa haike kubuni je barot ni je raide slamjak omono thokiwi chai tongkha SD facility tomni bagi rijak SD reservation tomni bagi SD chakri kuta government ni bisingtei manana je tiprasa haike SD ro kwbangma bolongo tongo nok hamia tongo chana mai kwrei chumnari kwrei nungna tui kwrei ayang uyang thangnani lama kaham kwrei tongnani nok kwrei kichik michik haike amte he SD rongno je reservation khlaimani chakri kutarani hnei je o kwrei no baike kahamke chariman kahamke toniman borongno baike je o middle class onyo je community onyo je dofa tongmani borok bai baike equal ke toniman o SD rongno hnise SD kutaruo SD job hayo SD facility fayo amase omono tanei baksa buksu tipra jogrok o SD je manani tomani je kubuni o je kri rok je kosto mosto ka pore ro je chakiri manani tomani omono mani ya khlaye borok nawai kubuni bosongbai kajagi payo amono kubuni bosongbai kajagmani chini dofani population chimi komewo amo simia kabangma chini tipra sarong je mantai soktai tongmani borok nawai paye jing tipra rok kubuni bosongbai kajagi payo amoni bagi chinti prasarung belai ke losungu population chimiya kabangmano je facility ni tui bol losungu tumahmale bor kubuni bosongbai kajagu hake noro comment class sari nongni bukhani kok ane kok kahamda na hamya ane kok nangmani da na nangya hake tinin biram sung noro video na sajaka like klaide te channel subscribe khaidi please tumahmale khoksa rang nanglang norok channel subscribe khlainane haipana ani tui ingke belai ke supporting thangu amsuno tinin video noro joto non khulumbai kya ambai